Ya, uno. Para todos ustedes, mis amigos. La canción de los enamorados. ¿Te parece la esposa de José Feliciano? La rosa está enamorada y está amargada al mismo tiempo. Sí, yo no estoy amargada, pero lo voy a grabar para cuando quizás me amargue por alguien. Que yo creo que no existe. Llena, si la manda así, ese video va a decir, ¿quién es cieguita? Oigan el aguacero.